Bore da bawb! Wel, gobeithio bod chi'n barod i ddownsio bore yma. Achos, da ni'n mynd i ddownsio i gan siapia 3D. A mae yna siapia 3D o'n cwmpas ni ym mhob man, does? Ydych chi'n gallu unwi am fe hyn? Wel, be ydy siap dis, er enghraifft? Ydy mae dis siap ciwb, dydy? Be am focs, ta? Wel, mae bocs hefyd yn gallu bod siap ciwb, neu os ydy'n focs hir, be ydy wedyn? Ia, ciwboid. Mae gen i gwpl o enghreifftiau fan hyn. Be ydy'r siap yma? Tin fa pob ydy hwn. Ia, siap cylinder. Be am y bêl yma ta? Be ydy siap y bêl? Dim cilch na chi, siap dau dy ydy cilch de. Ond mae hwn yn siap tri dy. Ia, dyna chi sfer da iawn. Reit, awn ni dros y mediadau'r gitsgan cyn dechrau, ia? Yn gynta, da ni'n mynd i esgus bod ni'n creu bocs mawr ar y llawr. Felly, da ni'n mynd i gamu i'r ochr, wedyn ymlaen, i'r ochr eto, ac yn ôl, a dyna ni, di cwblhau'r bocs. Nesa, mae'r fraich yma yn mynd i greu twll bach yma'n hyn, de? Wedyn, da ni'n mynd i mewn i'r twll efo'r fraich arall, ac yna'n dod allan. Wedyn, mae'r fraich yma yn mynd i'r ochr a'r llall. Wedyn maen nhw'n codi uwch yn penna ni a dda ni'n mynd i glapio. Nesa, mae'r breichiau yn mynd i droichi rownd a rownd i'r llawr a dda ni'n gorffan trwy sôn am siapiau bach, canolig a wedyn dda ni'n mynd i gamu allan efo'r goes yma a'r llall a gorffan efo'r breichiau fyny fel un i sôn am siapiau mawr. Reit, na i gannu'r gitsgan i chi yma'n iawn. Felly, fel un mae'n mynd. 1, 2, 3. Siapiau 3D o'n cwmpas ym mhob man. Mae rhai tu mewn ac eraill tu allan. Mae rhai yn yr awyr a rhai ar y llawr. Siapiau bach canolig a siapiau mawr. Da iawn bawb! Felly, 1, 2, 3, ffwr â ni. Amser deffro, dewch i ddownsio. Siapiau 3D o'n cwmpas ym mhob man. Mae rhai tu mewn ac eraill tu allan. Mae rhai yn yr awyr a rhai ar y llaw. Siapiau bach canolig a siapiau mawr. Beth yw sfer? Wel, yr rhai neu bêl. Ciwb yr dis gyda gwyth cornel. Cylinder rhyw tin sy'n llawn ffa. Cwn sy'n wych am ddal hufen ia. Siapiau 3D o'n cwmpas ym mhob man. Mae rhai tu mewn ac eraill tu allan. Mae rhai yn yr awyr a rhai ar y llaw. Siapiau bach canolig a siapiau mawr. Bocs yw ciwboid ag ochrau hir. Rhai'n sydd yn siapiau mor ddifir. Rydyn ni'n gallu cyffwrdd nhw a'i gweld yma ag acw. Siapiau 3D o'n cwmpas ym mhob man. Mae rhai tu mewn ac eraill tu allan. Mae rhai yn yr awyr a rhai ar y llaw. Siapiau bach canolig a siapiau mawr. Da iawn chi bawb! Wel, be fi chi fynd o gwmpas y tŷ heddiw yn chwilio am siapiau 3D, ie? A dewch yn ôl i ddownsio fory i ddeffro'n iawn ar ôl codi o'r gwely. Ta-ra!